Anda menyaksikan headline news pukul 4 waktu Indonesia Barat. Pemirsa, Rumah Sakit Sanjay Gandhi Memorial masih dipenuhi dengan orang tua yang berduka setelah mengetahui bayi mereka tewas akibat keracunan obat batuk. Hingga hari Selasa total terdapat 23 bayi yang tewas akibat keracunan obat batuk yang diidentifikasi sebagai Coltrif yang diproduksi oleh Sresan Pharmaceuticals, sebuah perusahaan obat-obatan yang berbasis di Tamil Nadu, India. Rekaman yang diambil pada hari Selasa memperlihatkan bangsal rumah sakit dipenuhi orang tua yang anak-anaknya menunggu perawatan sementara, yang lain berkumpul di luar rumah sakit untuk menunggu giliran mereka. Analisis laboratorium mengungkapkan bahwa obat tersebut terkontaminasi dietilen glikol yang merupakan pelarut industri beracun yang umumnya digunakan dalam kemasan anti beku. Konsentrasi DEG dalam sirup tersebut dilaporkan mencapai 45 hingga 48%, hampir 500 kali lipat dari batas yang diizinkan. Kepala Bagian Medis Rumah Sakit Sanjay Gandhi Memorial Rahul Mishra menyatakan bahwa pihak rumah sakit tidak menyarankan penggunaan sirup tersebut dan terus memperingatkan masyarakat agar tidak menggunakannya. Sementara pemerintah daerah Tamil Nadu telah mencabut izin Sresan Pharmaceuticals dan melarang penjualan obat tersebut. Selain itu, polisi telah menangkap pemilik perusahaan pembuatannya, S. Ragaratman, untuk dimintai keterangan lebih lanjut. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.